Asile cu kan caan kan thawk ko hna lai mu. A hmasa cem te ah hi bantuk in caan ṭha caan sunglawi kan hlantu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Pathian a ṭha i tuzaan caan ah in vawlei cu thil a ummi Khrihfabu kanmah AG Khrihfabu vialte hna zong hmunkhat te ah kan van i ton khawh caah khan a pakhatnak cem te ah keimah pumpak a nei in Pathian min ka thangṭhat i cun hi bantuk in caan pek zong hi a rak fawi lo. A fawinak an chim si ahcun ramdang ahcun kanmah le kan rian cio si Kawlram zong ah si ko mah le rian cio innchungkhar cio he a buai dih mi lawng te kan si caan pek hrim cu fawi lo. Cun a hleice in sem avang tu hna cu dam lo pah te bu in atu khi a rak ṭhumi si i a von dam lo ruangah kanmah i Malaysia i kan i pumh zong khi kan von peh kho tuk hna lo a ruang cu kan i bochanmi minung pahnih pathum an von zawt tikah khan zeiti hmanh in kan pumhnak a von peh awk a ṭha lo bantuk dirhmun ah khan kan cang i cuticun kan pumhnak zong tu lo se kan peh kho lo i ka chim duhmi cu dam lo pah si innchungkhar rian si pum pawcawmnak ah kuli hlawh pah bu in rethei ngai in rian a ṭuanmi kan si. Cu karlak ah Khrihfabu le zumtu mi hna dawtnak taktak tein tuzan caan ah hi ka hmun te nan von chuak khawhmi ka hmuh tikah keimah pumpak an i hrim in kai lawm i cun chuak duhnak lungthin an petu hna zong Pathian cungah kai lawm ti kha van chim ka duh. Cemazingpu zong hi bantuk in kan sin te ah nan van i tel khomi kan hmuh caah kan i lawm. Ngakchia he nan si lai i a caan ah hna hnok pah ko lai. A caan ah a simpit lo caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw lungsau te tuk in a dih dongh tiang rak kan umpi hram ko timi te zong kha hmasa cem te ah van in nawl ta ka duhmi si. Cun keimah zong keimah santlai lo cem ti hi bantuk zong in caan ṭha na kan pek caah khan kai lawm timi te kha a hmasa cem te ah van chim ka duhmi si. I pumhnak chung kan lut hlan ah pakhat te lawmhnak bia van chim ṭhan ka duhmi cu kanmah kan kanmah innchungkhar zong hi AG cu kan rak si lo i Baptist kan si ko na tein khan keimah nih khan AG ah khan um ka duh caah khan ka nu le ka pa kha ka soi sawng hna i ka ti khan AG sianginn ah khan ka kai siapa tawk hmang in khan AG sianginn ah khan tluang tein kum li chung ka dih kho. Cui ka dih hnu in cun ka nu le ka pa kha AG a lut ve ko keimah thlarau lei ah kan hrinnak zong si cui dih in cun AG cu a kan dawtu an si caah thlarau taksa in dawtu an si caah anmah sinah kan um lai te khan ka rak sawm hna i kanmah innchungkhar zong AG ah atu tiang hi Pathian zaangfahnak an kan um i thlarau lei he taksa lei he a kan cawmtu le a kan zohkhenhtu Khrihfabu AG an si caah khan ka keimah pumpak lei zong in bawmchantu vialte hna le thlarau lei in thazaang petu ka Khrihfabu nan si timi te zong kha keimah lei tein von chim ka duhmi si i Tuzan caan i kan caan hman dingmi te cu atu nai kan chim bantuk in khan a tawite si lai. A ruang cu a dih in meeting peh ding zong kha kan van si caah khan keimah nih hramthawknak ah Bible caang pakhat in ka rel lai. Bible caang ka rel dih in khan Van Dawt pa nih thla kan campiak lai kan hramthawknak ah. Cu dih in cun Sim Azingpu nih hla kan sakpiak lai i cu khawh in cun Sia Ceu nih thawngṭha kan chimh lai i a donghnak ah kan zate in thlacam rualnak kan nei lai i khakha kan i pumhnak AG Global AG voikhat kan i pumhnak te cu a si lai timi te kha van chim ta ka duh. E Bible caang pakhat tein kan van rel lai i kan rak theih lengmang mi Christmas thla si bantuk an khan Matthai ngan pakhat a hme 18 tein khan ka rel lai. Jesuh Khrih chuah ning a chuah ning cu hitihin a nu Mary Joseph he khan an cang a hngalh. A hamtu Joseph cu thil a hmaan ning in tuah a duh zungzalmi a si. Mary cu zapi hmai ah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruah lengmang lio ah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, David tefa Joseph, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa a hrin lai i a min ah na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Zei a mi te caah Bawipa nih thluachuahnak kan piak piak ko seh. A si ahcun U Hre nih Van Dawt pa nih a hram thawknak cem te ah thla van kan cam piak hna lai. Eh kha ke internet line he a tha pa rua lo ka ti. Sia cun Ko nan thei ko lo maw? Thla kan cam hna la. Kan thei aw. A kan dawtu kan Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Zan zan khum chung in nangmah nih na kan kilven i tuni caan zong dam le lawm tin na kan phanhter lawng si loin atu caan zong a vawlei kili ah ezi ummi hna Zoom platform hmang in nangmah thangṭhat tinak caan ṭha na kan serpiak caah kan i lawm. Ka Pathian Bawipa, kan pumh a hram thawng lai dong tiang nangmah nih kan hruai law, na bia kan ngaih lai ding siseh, ka Pa, hi kan na pumh hnu pin lei zongah Bawipa, meeting ngei rih ding kan si i cu meeting zongah cun nangmah Thlarau Thianghlim kan umpi law ka khanmi vialte hna zong nangmah nih hna kan tlakpi law cuticun tlamtling tein kan ceih khawhnak lai zong nangmah kut chungah kan ap. Kan hramthawk lai dongh tiang nangmah nih kan kilveng ko tiah a kan khamhtu na Fapa Jesuh Khrih min na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. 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 Thla kan campiaktu Van Dawpa na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu caan ahcun Siamah Zingku Pathian thangṭhatnak hla dawh sa ding in kanmah le kan umnak cio in pei beng ding in kan sawm hna. Lunglawm tein kan in don. Hallelujah. A pakhatnak kan Pathian min thangṭhatnak um ko seh. Amen. Ka aw, ka aw fiang ko la dah ka ti. Kha si kei zong ka lawm tuk hi bantuk caan te nan ka pek ve tikah hin ka lawm tuk. Atu lio cu Delhi le cu a khu vai tuk tikah atu hi tlangrai in ka fapa zong zahan zan kha a zaw. Le atu zong hi a upa a zaw le tu tiang zong zan riah zong kan chum rih lo. A zoh nau zoh piak tu zong ka nei lo la tu hi cartoon ka zoh ter la kan hnu lei ah thu ko tu hi. Pathian Thiang Thlarau tu nih ka sak chungah Bawipa nih vai a thinlung a rian ṭuan selaw dai ti um khawh nakhnga a dongh tiang zong ka ṭhu kho la lo ti kha ka ruat ko tu hi thawngṭha ngaih zong kha ka van duh tuk ko te khan ka fale kha an dam lo caah khan a dongh tiang kan telpi khawh hna lo zongah a ruah zia nan ka thiam la timi kha Khrih min in a hmasa bik ah ka van chim ṭhan ta. Atu caan ah Bawipa a zaangfahnak thawng hi bantuk a hmu bal rih lo kan am hmu tawn ko na hmuh lo nak caan saupi lakah atu kan van am hmu ṭhan hna siaro hna ka van hmuh le ka lung zong leng viar Europe kan hon lio kan thla olok kan chon ka van hmuh bak hin vai a dawtnak cu philh awk hi ṭha lo siama borku zong Malaysia hna kan hmu chuncung hna kan hmu van dawt pa zong Denmark ah an inn bak ah a tlungmi kan si a kan daw tukmi sale ka van hmuh ahhin ka lung zong a leng an inn an nu rawl chuan hna ka van ngai dom reru cu tuzan caan ah hin sia ceu hna kan hmuh lo nak hna van sau sia tawk zong kan pa kha cu chim hau lo kha va sale hi bantuk in eh Khrihfabu ah hin tuk caan ṭha na kan pek ti kha kan nih zong kan lawm tuk atu cu thangṭhatnak le thiang A poi lo ka chim ko lai timi thangṭhatnak le thiang a sala. Hallelujah. Ka ruah ka lungthin nih a phan kho lo Bawipa remruat micheu nih vawlei chawva sui ngun ngawl nan vei lio ah kei misual mi Bawipa nih a biachim le itpi ding rian a ka khin hi vawlei mi hna zohnak ah cun rian a si an ti ko lai. A poi lo ka chim ko lai thlarau fial rian sung a si kan ram nih zumhnak hmuitinh kan thleng kho lo a poi tuk e na ruat bal maw Pathian cu thlarau a si A biatu nih thlarau biatak in biak aw har na ti bangin na chim ko lai ka nun chung cu. Ni ka thi. Thiang Thlarau tu nan chungah ka khum lai i ka phunglam sul in nan nung cang lai a ti. Pathian phung cu thlarau a si. Amah hruai kan kal i kan sul ahcun kan tlau lai lo. Kan caah har thluachuah ngeitu nunnak ngeitu Bawipa a si. A poi lo ka chim ko lai. Thlarau fialmi bia sung a si. Kan ram nih sunghnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk e na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak a har na ti bangin na chim ko lai ka nun chung cu. Vawlei nih a dolh lai i a lo te lo. Vawlei pum hi rinawk tlak a si lo e. Kum 70, kum 80 chung ca lawng a si. Thi hnu khan mualpin lei nun na ruat bal maw, na ngei cang maw? Zumtu unau a rauh hlan ah rak kir cang tuah thlarau ram ah. A poi lo ka chim ko lai thlarau fial lian sung a si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk e ka ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak a har na ti bangin ka chim ko lai ka lung chung cu. A poi lo ka chim ko lai thlarau fial rian sung a si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk e na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak a har na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak a har na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Amen. Hallelujah. Bawipa na sunparnak co ko seh. Ka lawm tuk ee. Amen. Kan i lawm tuk hringhran sama zingku ei lai lei zong kan van ngai dih cun atu na hla sakmi te zong a ṭha tuk hringhran. Atu kanmah Malaysia i kan Khrihfabu chung i thawngṭha chim a kan thiah paoh ah khan cun ka kalnak paoh ah khin ka keimah zong nih ka chim lengmang mi cu ti si ti si cun zumtu minung tampi nih hin kan zumhnak hmuitinh hi kan kheng kho deuh rua lo ti khin ka hmuhmi ki tampi a cheu Khrihfa pawl cu a fawinak kan chim a si ahcun lam le kui sawhsawh men asiloah biakinn ah Khrihfabu upa ṭuan sawhsawh men le cu in cun pastor ṭuan bu zong an hel tlak khawh a si khi minung tampi nih an thei lo i mu i an sining lawng ah khin Pathian Pathian khi Pathian he kan i pe rua ti a ruatmi minung tampi an Pathian dawtnak thei taktak loin zeicah ti si ahcun tlawmpal te ka ka van chim ta ko lai i Judah Iskariot zong te kum thum chung Jesuh cu a zul ve ko. Jesuh pawng te um ko bu te hin tlau kho zong a rak simi kha kanmah Laimi tampi nih hin kan thei rua lo tiah ka ruah. Kan Khrihfabu chung nun ka zoh zongah khin khi bantuk nun khi ka hmuh tikah khan ka kalnak paoh ah thawngṭha ka chimnak paoh khin ka chim peng. I Jesuh pawng te um bu zong in tlau khawh a si. Jesuh ka ṭanh ko rua ti bu te zong in tlau khawh a si caah kan zumhnak kha zeidah a si chak cang a za ti khin keimah zong nih thawngṭha ka rak chim lengmang mi te he pehtlai. pehzai in tuzan caan ah a ṭha tukmi hlathiang tein thazaang na kan pek caah kan i lawm tuk timi te kha chairman lei in van chim ka duhmi a si. A si le cu atu caan ah cun kan caan kan kalpi lai i thawngṭha kan chimtu ding sia ceu kan zapi te kutbeng buin a bawmtu Thiang Thlarau he sawmṭi hna u sih. Hallelujah caan ṭha kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Amen. Tuzaan caan tawite kan i ruahṭi dingmi ah kaa thimmi cathiang cu Korin cakuat pakhatnak a ngan pahra a hme 31nak ti kha si lai. A si ko, sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh, nan nan A si ko, sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u. Cathiang kan zapi caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak hram seh. Amen. Tuzan ah a tlang ah van tar ka duhmi cu kan tuahmi thil hi Pathian sunparnak amah Pathian thangṭhatnak ah a si maw timi kha a tlangtar in tawite van chim le van i ruah thazaang van la hna usih timi kha van chim hmasa ka duh i cathiang chung kan luh hlan ah tuzan hi Global AG Network i voikhatnak zan te kan i pumh zan a si i a sunglawi tuk hringhran. Kan pa bik a si tiah Reverend Run Ṭhio kha siaherhnak thinlung put he thawngṭha chim kan rak thiah nain tlawmpal te rerem lonak ruangah nangmah tu nih van chim ko ak ti tikah hin keimah cu kaa lawm ngai ko nain Reverend Run Ṭhio thawngṭha ngaih ding in a rak rami kan si tikah hin thazaang belte kan pe kho sual hna la lo ti hi ka phang ngai i van el awk le zeidang van ti awk kha ṭhat lo caah khan Pathian sin tu ah thlacam usih Pathian tu nih thazaang ṭhawn an pe ko hna seh ti kha van chim ka duh. I tuzaan hi ka chim cia bantuk in khan Global AG network zan khatnak te kan i pumh si i cu caan theng ah khan zeiti i ning in a va si zongah keimah thawngṭha chim ka van tin tikah lunglawmhnak tampi ka nei ti zong kha lunglawmh bia van chim ka duh fawn. E tuzaan hi Denmark le Norway lei le US lei nan deuh nan si Malaysia a tel kho lomi hi Australia le Kawlram lei hi kan si Kawlram lei hi keimah lawng hi ka van i tel i zei khom a si ah a ram ning cun kuzalin kan tuak ahcun kan tling ngai ko ram khat te lawng a baumi hi Australia lawng an si. Cun minung kan tam le kan tlawm zongah khan global pi vawlei cung pumpuluk i a ummi AZ pumhnak a si caah nihin hi pumhnak fate si hrimhrim lo i in vawlei cung te kan pumh zan a si ti hi keimah nih ka hmuh ning le ka cohlan ning le ka ruah ning a si. Cucu nanmah cio zong nih nan cohlan ning le nan ruah ning le nan hmuh ning a si ko la ti hi zumhnak ka nei. Le Global AG Network kan dirh khawhmi hi ka lawm tuk hringhran i atu kum ah rian kan ṭuan khawhmi cung zong ah hin ka lawm tuk hringhran. A hme kan ṭuan ah, a ngan kan ṭuan ah, kan tlawm ah, kan tam ah Global AG Network hrimhrim kan van derh khawh i vawlei cung kili in vial kan van tel khawh hi a sunglawi taktak. Kei cu ka chim tawn ṭheo kha. Cen ding an um lo, en ding an um lo, hlam ding zong hi an tampi ko lai nain kan hlam awk hna zong hi a si theng lo. A tha thomi le a lung a thomi vial kan i tel lai i lunglawm tein hi Global AG Network hi kan kalpi lai i a hnu ahcun Pathian nih thluachuah kan pek lai. Minung zong kan karh te lai i kan rianṭuannak zong a ngan chin te la ti kha kei cu ka ruah zungzal mi a si ko. Le cucaah nanmah cio zong nih tuzan ah hin mah cu thinlung put cu nan ngeih cang ciami cungah khan a thar in Tuzan ah hin ruat ṭhan hna usih law kan thinlung ah nunter ṭhan ko usih ti khi van chim ka duh. Le ka tlangtar he van pehtlaihter ning law mah cucu a ṭha tuk hringhran i kan zapi kan lung zong a tling tuk hringhran mi Global AG Network kan dirh tikah hin ṭha tuk ko hmanh sehlaw mah cucu kan derhmi nih cun Pathian sunparnak a pe maw? Hi kan derhmi hi Pathian sunparnak kan peknak ding ah a si maw, Pathian thangṭhatnak ding ah a si maw timi vialte hi van ruah chih lo awk hi a ṭha lo tiah van chim chih ka duhmi si. I cu a ṭha tukmi thil kan tuah ko na nain Minung lei kam in a ṭha tuk ti kan i lunghmuih ko na nain Pathian sunparnak a pe lomi le Pathian thangṭhatnak amah Pathian i a ṭhatnak kan relnak ah a si lo sual citcet a si si ahcun cucu a va poi tuk te hnga dingmi thil a si ti kha van chim ka duh. Hi Genesis a ngan 11 a hme pathum in pali chungah hin zeidah kan hmuh ti si ahcun Babel innsang kong hi kan hmuh i Babel innsang hi kan theih bantuk in uh, Pathian nih vawlei kha ti in a ṭawl tikah cu ti in a ṭawlmi vawlei cu ahcun minung cu Noah tefa hna hmangin an rak karh ṭhan i Cu a karhmi hna chungin uh, vawleicung a ummi hna nih Babel inn timi Babel innsang timi kha an rak sak i mah cu an rak sakmi an i timhtuahmi an hmuitinh ti kha zeitindah rak si ti si ahcun cun pakhat le pakhat cu ra u tlakrawh ser hna ser hna usih mei in raw hna usih An ti i cuticun innsaknak ah tlakrawh cu an hman hna i a seknak ah bitumen an hman hna. Cun annih nih an i thawh i, Atu cu khuapi pakhat kan ser lai i a cungah innsang pakhat a par vantawng in kan sak lai. Kan thang kan i chuah lai i vawlei cungah hin kan i ṭhek lai lo, an ti, a ti. Vawlei hi ti in Pathian nih a hrawh sual ṭhan asilole tabawa be andre kan timi natural disaster pakhat khat nih an kan hrawh tik zongah innsang kan sak a si si ahcun cu innsang nih cun a kan khamh lai i cu innsang cu kan thang kan a chuahnak kan minthannak ding caah tiah an rak sak i An sakmi a ṭha tuk nain an i timhtuahmi thil a ṭhat lo caah Pathian sunparnak peknak le Pathian ṭhawnnak langhternak si loin anmah minung thangchuahnak ah hman hnik an rak timh caah khan a hme pangan a tanglei kan zoh a si si ahcun Pathian nih a hrawh hna ee ti kha kan hmuh. Cu a hrawh hna kan timi cu Pathian nih an holh a denter hna i innsang an sa kho ti lo i an a ṭhencheu i holh thei kho ti lo an um ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun i theihthiam ti lonak pakhat le pakhat i chawnhbiak khawh ti lonak i ṭhencheunak a chuahnak kha an rak tinhmi inn an sakmi kha Pathian sunparnak caah rak si loin anmah thangchuahnak caah a rak si. Le van chim ka duhmi cu hika ah hin Pathian sunparnak a pe tung lomi a si tung lomi thil tu hi ṭih a nung ti hi hika hin van langhter ka duhmi a si. A si ahcun Global AG Network hi teh zeidah kan i tinhmi a si ti kha nihin ah hin van chim lo awk ṭha ka ruah lo caah van chim ka duh. Global AG Network kan i tinhmi kan sermi nih hin a pakhatnak bik cem ah kan hmuitinh cu Pathian sunparnak caah siseh law, Pathian thangṭhatnak caah siseh law, Pathian nih ramkip i aa ṭhenṭhek ciami hi an kan funtom ko lai. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Amen. Pathian sunparnak peknak ah a si lo sual a si vialte a si si ahcun hmunkhat i a um komi Babel innsang a sami hmanh kha Pathian sunparnak an tuah ti lo i anmah minthannak an kawl tikah hmunkhat an um ko nain a ṭhek hna i Pathian nih i theithiam ti loin a rak tuah hna. Cucaah cun nihin ni kan tuahmi zong hi Pathian sunparnak a si lo a si si ahcun kannih le bang cu ramkip ah ummi aa ṭhekmi kan si tikah hin kan i ṭhek chinchinnak le kan i theihthiam lo chinchinnak a si kho ko. Sihmanhsehlaw Pathian sunparnak kha kan focus i Pathian thangṭhatnak kha biapi ah kan ruah a si si ahcun ramkip aa ṭhekmi kan i funtomnak Global AG Network pi a si ko lai. Cucaah ka rak relmi Korin cakuat pakhatnak a ngan pahra a hme 31 ah khan nan tuahmi vialte kha a ti. Kan tuah kan ṭuanmi vialte. Cu lawng si lo nan ei zongah nan din zongah khan a ti. Pathian thangṭhatnak ah siter u, Pathian sunparnak ah siter u a ti bantukin nihin ni Global AG Network hi Pathian sunparnak, Pathian kan hlorhnak le Pathian khuaruahhar thil tuahmi, Pathian a kan cawisannak, Pathian nih AG Khrihfabu tlawmte hmanh si usila ramkip ah a kan chiahnak, amah kan sunloihnak ah si hram ko sehlaw hi Global AG Network hi kan i ṭhek chinnak si loin aa ṭhek cang ciami hmunkhat ah an kan funtom i hmunkhat ah rian a kan ṭuanter i hmunkhat ah thla a kan camter i hmunkhat ah kar an kan hlantertu Global AG Network bi si hram ko seh ti kha tawi khawhnak chung tein van chim ka duhmi a si. Kan zapi te caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Amen. Amen. Alom. Thawngṭha a tawi fawn ṭung, a fiang fawn ṭung, a tling fawn in a kan chimtu si ceu na cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chim ka duh i atuizan na chimmi a ṭha tuk hringhran. Pumpak pakhat cio kan nunnak ah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak sehlaw rianṭuan hram ko seh ti zong kha van chim ka duh. Cun duhsah tete in ka an von kan von i chap hna i US lei in siseh khuazungza in kan von i chap hna i hmuh bal lomi a hleice in ka nu nih ninu zong ka van in hmuh i kai lawm tuk hringhran. Siang kan kai lio ah zei le zong ah ṭawan a kan la i a kan bawmtu na si i atuizan zong ah kan van in hmuh i kan i lawm tuk ti te kha kan chim ka duh. Cun midang te zong te cu ka theih lomi te khan an um pa a ruang cu kannih cu a hnu deuh ah i ji lutmi kan si caah khan khul lei deuh cu ka theih lomi te zong khan an van um pah i nan dihlak te cungah kan i lawm timi te kha van chim ka duh i atu amah belte kan i pumhnak service cu a donghnak lei ah kan phan cang i a ruang cu atu dih in meeting tuah ṭhan ding kan si caah khan a donghnak lei ah kan phan cang i kan zapi tein thlacam rualnak kan nei hna lai. Cucu zeidah a si lai ti si cun atu agent Global Agent Network te a dir khawhnak zong hi Pathian nih a dirhmi a si. Pathian nih a dirhmi Pathian nih dirh duhnak thinlung a kan petu zong Pathian a si caah Pathian sinah lawmhnak bia kan chim lai i take reproductive taktak in hi kan dirhmi zong a tlam a tlin i Bawipa nih sunparnak a co i AG thlarau lei a siseh taksa lei a siseh a harsa mi vialte hna nih bawmhnak thlarau thazaang taksa thazaang an hmuhnak dingah thluachuah kan pekpiaknak dingah thlacamnak kan nei hna lai. Cu dih in cun hmun zakip i a ummi minung tampi a theimi zong an um ko lai natein a kan van i thawkka tuk a si caah ruah awk zong thei lo in maw a si lo ai zeihmanh an si lai lo cu ti zong in a rak join lomi zong an um kho men. Cu dih in cun minung tampi sinah a phak rih lo kho zong a si kho men i hi vialte zong thla kan cam dih hna lai. Bawipa nih a rem a ti si ahcun kan i thawknak cu hme ko hmanh sehlaw kan donghnak lei ah a lianhter khotu cu Bawipa a si caah Pathian sinah thlacamnak kan nei hna lai. A hleice in Lailei kan kaltakmi hna Kawlram lei hi tluk harsat le thawngpang chiat lio ah ramdang ah Pathian nih kannih cu kan zaangfah hnangam tein kan um kho. Ai a cu lakah Lailei nu le pa u le nau Khrih ah zumtu hawi dawt vialte hna inn le lo lo ngei lo in ram mi ramtang ah a ummi vialte hna caah an an ca te caah thla kan cam lai. Cu lakah a harsa mi vialte hna dam lo bu in sizung sang a panh kho lomi vialte hna kan za tein kan theih ning tein khan Pathian sinah kan siaherh ning bu tein kan kan rak chim hna lai. Cun damlomi tete zong atu kanmah kan theih tawk ah kanmah Malaysia in von cah ka duhmi cu Usi kan timi amah cu Leitak a si natein khan Hakha ummi an si i usi amai caah thla rak kan campiak ulaw cun sem avangku kanmah AG chung in minung pahnih kan i bochanmi hna minung pahnih an von pur tikah khan lung a bak he cu cangnak van har tuk i kanmai ca zongah khan zaangfah tein Malaysia AG ca khan thlacamnak van kan bawm mu timi te kha kha te zong ka van in cah duh chih hna i cun keimah ka chim hrilhmi le cu dih in cun van chapmi a tling lomi te um si ahcun thlacam van ca ulaw a um lo a si le cu kan zapi tein thlacamnak rualnak kan nei te hna lai. Okay, a um lo a si ahcun eh sia na van chim lai maw sia pa to? Chim lai lo, ka chim lai lo. Ah ai e. Ting ko ka ti ka si. Ah e e. Okay, si le cu kan zate in khan ti an mute kan i tuah dih hna lai i thlacam rualnak kan nei hna lai. Thla kan cam hna lai i a sau cem amen cu a thaw bik in kan i hrawm te hna lai mu. Kan zate in thlacamnak kan sau sim. Hallelujah. Hallelujah. Kan biakmi kan Pathian Lungpalawm leikil i a ummi AG Khrihfabu vialte AG na tuah na biak kan Global AG zong Bawipa dirhnak thinlung kan pe tuk kan dir khawhnak zong Bawipa nangmah kan sinah Bawipa na sin na bia kan chim Bawipa nangmah thawng lawng Bawipa phunphun in i lungkhahnak in Bawipa ka Pathian lam in kan hruaitu le thluachuah kan pe lai lo na chim zong Bawipa lam kan hruai ṭha tuk theih bantuk in Bawipa kan vialte hna le kan tuahmi vialte hna sunparnak le sunparnak a cang Bawipa Pathian minung sunparnak a can sualnak a lo nangmah tu nih sunparnak Bawipa nawl Bawipa Bawipa hruaitu vialte hna le Mah tu nih Bawipa ka Pathian nangmah nih rak pe rih hna law Bawipa le Pathian lungkhat in kaa hlangmi khawhnak ding caah ngannak sunparnak nangmah ta si Le zongah pumhnak caan ṭha zong kan hmuh peng khawhnak nangmah kan in sawm. Kan nunnak kan caah Jesuh Khrih min lawng tein thla kan cam Pathian. Vialte hna kan thinlung chung Bawipa rian ṭuan ṭhan law Kapa cuticun Bawipa hi kan i pawh kan i pehtlaihnak vialte hna hi Bawipa minung sunparnak si lo nangmah tu nih sunparnak na co i Kapa kan hawi Khrihfabu vialte hna nih ṭhathnemnak an conak ding ah hmang ko seh. Ai lei kaltakmi vialte hna zong an tlah kan nangmah tu nih lamhruai hna damnak pe ko hna an harsatnak vialte lungretheihnak vialte in Bawipa nangmah muihmai in hmuh chin i nangmah tu nih lamhruai ko hna. Malaysia dam lomi usih siseh Kapa sabah nangmah nih rauhhlan te zong damnak pe hram ko. Kapa kan Khrihfabu chung dam lomi vialte hna zong na mi thluachuahnak ti hna seh. Damnak ngeitu Bawipa nangmah na sin i nang Bawipa damnak kan pek ko Bawipa nangmah thawng Pathian damnak an ding Bawipa na sialnak Jesuh Khrih nangmah min Kan chan Bawipa minung ka pa vulei killin kan aunak aw hi Bawipa lak na star lai lo i a tak an Bawipa thlo na kan chuah lai ti kan zum ca kan i lawm tuk hi bia vialte cu a kan dawtu na pa Jesuh in pakhat lawng chung lawm te ni sin thla cam Bawipa lak Pathian. Amen. Se.